you? Welcome to Correo TV. I am Isabel Inclán, the editor-in-chief of Correo Canadiense newspaper. We will talk in this program about the Toronto Japanese Film Festival that is running this here virtually now from June the 5th to June 27th. And we are talking about this special festival because one of the films is Jose Mujica, Just Keep Walking. And this film is related to the Uruguay former president Jose Mujica. So to talk about this film, I welcome to the director, Kazuma Tabei. Kazuma, how are you? Nice to meet you. Thanks for being here. Thank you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 . And also I welcome Aki Takabataki. Thank you. She will help us with the translation. Aki, thank you so much. You're welcome. Thank you. Okay. My first question for the director is, how did you discover Jose Mujica? Why did he impact you? 最初の質問ですけれども、ムヒカさんを見つけたきっかけを教えてください。どうして監督は彼から影響を受けましたか？はい。まず2015年の2月ですね、に、情報番組の取材をしたのがきっかけでした。当時、世界で一番貧しい大統領という、愛称で脚光を浴びていて、そのムヒカさんに、アポなしで、取材をする、会うっていう企画だったので、全く映画として計画されたものでもなく、ただ会えればいいっていうだけの取材だったんですけれども、やっぱその時に彼と初めて会った時に、やっぱ言葉に体温があるというか、やっぱ日本の政治家にはない言葉と生き方が一致した強さみたいなのを感じたので、その後も取材を継続し、日本に来ていただきながら取材を進めていきました。一回切った方がいいですか？大丈夫ですか？続けちゃって大丈夫ですか？で、一回切ります。すいません。一回切ります。はい。So the reason why I met him is because in February 2015, I had to visit Uruguay to meet him for the TV interview because he was well known in Japan as the poorest president in the world and poorest prime minister in the world. So it was actually no appointment at the beginning, and also it was not meant for a documentary movie. But when I first met him and I talked to him, his words are very warm and real. It was very different from talking with Japanese politicians. So I continued the interview with him. Okay, thank you. And we should wait. He's not done yet. I think he has to cut in a short term so that I can translate. So yeah. he needs to still continue on his Okay, let's continue. はい、どうぞ、カッタリさん。その後テレビからなぜ映画かっていう話なんですけれども、やっぱどうしてもテレビで何回も、多分10回ぐらいは放送してるんですけれども、どうしてもムヒカさんの言葉が消費されていくような感覚を覚えておりました。っていうのはやっぱりテレビっていうメディアっていうのは、どんどん情報が絶え間なく流れるフローのコンテンツなので、なかなか残せるものがないなと思ったときに、やっぱ映画にしたいというふうに思いました。で、ただやっぱ、ホセムヒカさんというのは、映像作品、たくさんありまして、クストリッツァ監督も撮ってますし、今、ネットフリックスでも、12年の長い夜という作品で、劇映画にもなってます。メキシコでもあります。スペインでもあります。その中でやっぱ日本とムヒカさんというところだけはどうしてもまだ記録として残ってなかったので、やっぱもうこれはテレビでなくて、映画としてきちんと検索可能な状態にしておきたいなというふうに思って映画を制作しました。So the reason why I decided to make this into a documentary movie instead of a TV is because this TV show was actually broadcasted like around over 10 times. But on TV, I felt like his words are just for consumption. It just consumed away. So because TV is that kind of a media with a flow, so that's why I wanted to make this into a movie. But however, Jose Mujica was
actually, his documentary turned into a movie by different directors in different, from different countries. For example, Kusturica made him into a documentary. Also, Netflix made a documentary about him. There's other documentary made in Mexico and Spain. However, there was no documentary movie in Japan yet. So I wanted to make a film about him in Japan. Okay, thank you. Let's go to the second question. You traveled to Uruguay and spent many hours with Mr. Mujica. How would you describe this man who was a political prisoner for 12 years and then became president? 監督はウルグアイに行って、ムヒカさんと長い時間を過ごされました。12年間戦時犯として投獄されていて、その後大統領になったムヒカさんをどのように説明いたしますか？まあ、片手で、菊の花を育てて、片手でピストルを持って戦うみたいな。こうやっぱ二面性がある人物で、彼の人生をこう見ていくと、昔アメリカの文化人類学者が書いたルース・ベネディクトさんの菊と刀っていう本があるんですけども、それを思わせるような二面性と、かつ日本への卓越した見方みたいなある人だなというふうに思います。12年間投獄されたことについては、彼も本当によく言ってるんですけども、私が人生で最も印象的だったのは、大統領になった瞬間ではなく、12年間の投獄生活から釈放された時だということを語っているほど、非常に彼の政治思想、考え方っていうのを作った土台となった期間だったというふうに思います。逆にその期間がなければ彼という人物はありえなかったと思いますし、またその12年間投獄されていた人物を選んだウルグアイの国民というのも、日本の私からするとすごく民主主義という点でいうと成熟した国だなというふうには思います。So, to describe Mr. Jose Mujica, he raises a flower on one hand, and he has a pistol on the other hand to fight. So he has two faces, and there's a like American anthropologist called Bruce Benedict. He wrote a book called I think Pistol and Clement Sentiment or something like that. Anyways, he also has a very, smart view towards Japan. And in talking about 12 years in prison, according to Mujica, he said the most impressive moment of his life was not when he became a prime minister, but that was when he got released from the prison. So that I think 12 years in prison really created his political thinking. So without that, I think current Mujica is different. But also at the same time, the Uruguay's country released him eventually. So I think the Uruguay itself is a very mature country. Okay, thank you. And my third question for you is Jose Mujica, who is a politician, 86 years old politician, was invited to Japan to talk with young people. And what can you tell us about this experience? Do you think he connect with the Japanese young people in that workshop, in that conference that you record in your film? ムヒカさんは86歳の時に政治家として日本に招待されて、日本に行って、で、日本人の若者に話しかけました。で、ドキュメンタリーにもあるんですけれども、この経験についてお話しいただきたいのと、ムヒカさんは日本の若者たちと気持ちを通わせることができたと思いますか？
まず、ムヒカさんが日本に来たいとおっしゃったときに、2つやりたいことがあると。で、1つは広島に行きたいと。で、もう1つが日本の若い人と話したいと。で、これはまあ世界中の若い人とよく話してきているからこそでもあるんですけども、特にやっぱ日本っていうのが、未来の象徴といいますか、まあ、先進国の中でも、非常にまあ注目すべき国だから、そこの若者がどう考えているのか知りたいということで、ご希望があったので、まあ、お望み通り、長い間講演をしていたんですけども、やっぱこれ僕が思った以上に、ムヒカさんはいつも通り喋ってるんですけれども、日本の若者、特に大学生が涙を流しながらとか、まあ、あるいはメモを取りながらですね、もう一言一句書き逃さないみたいな形でこう書いてたりとか、まあ、ここまでこう、なんていうのか、政治家の言葉で若者を真剣にできる、真剣な表情にさせることができる政治家の人っているのかなって思うほど、届いたんじゃないかなというふうに思います。後日に、ウルグアイが帰った後も、どちらかというと、日本の若い人と一番こう心を通じ合わせたような気がするっていうには、本人はお話はしていたので、回答できているかわかんないんですけども、気持ちっていうのは、通い合わせたんじゃないかなというふうには思いますね。So when he got invited to Japan, he had two requests. The one request was to visit Hiroshima, and another request was to speak with Japanese young people. Mujica has been talking with young people all over the world, but according to him, Japan is sort of a symbol of a future because it's an advanced country. So when he spoke to young people in Japan, he spoke in a regular way as usual. But for the Japanese young students, some people are crying, some people are very serious, writing all the memo. So they are very listening to him very seriously. So I didn't really think, any Japanese politicians can really make Japanese young people that serious, but Mujica could do it. So I think, his words really reached to the Japanese youth, but also at the same time, after Mujica went back to Uruguay, he said he could feel like he could really reach out to the Japanese young people. So I think really they really connected with each other. Okay, thank you. And finally, I would like to know, why did you name your son Jose? I know you became father when you were working on this film, and then after you talked with Jose Mujica for many hours, you decided to put a kind of the name, similar name, on your son. Why? ドキュメンタリーを拝見して、監督がそのドキュメンタリーの途中でお子さんが生まれたっていうのも見たんですけれども、息子さんにホセっていう名前をつけたっていうふうに見て、どうして息子さんにホセっていう名前をつけたのか教えていただけますか？まあ、ムヒカさんを取材しているときにずっと思ってたのが、貧しいか豊かかっていう話でずっとやっぱムヒカさんのことって語られがちだと思うんですけども、僕はやっぱ彼をずっと見てて、やっぱ歩み続けるっていうことの人だなっていうふうに見えたので、なんとなくその言葉を持ちながらずっと取材してたら、子供が生まれて、例えばスマホで見ると、ムヒカさんの写真と息子の写真、ムヒカさんの写真と息子の写真みたいな、ドキュメンタリー制作と父親として生きるっていうことが平行線にあった中で、やっぱ子供に生きるってことをどう伝えようかなって思ったときに、やっぱムヒカさんの歩むっていう言葉を、日本語でつけたいなというふうに思って、歩むの他に何かあるかなと思ったら、この世を歩むって書くと、日本語で読むとホセになるっていうところもあったので、
非常にこう、ムヒカさんよくアントニオ・マチャードの詩が好きで、旅人よ道はない、歩むことで道はできるのだみたいな話をよくするんですけども、本当にそういった生き方をしてほしいなっていう思いを込めて、息子に名前をつけました。自分の思いと息子に名前をつけることは別だと思うんですけど、まあ、一応そういう思いでつけました。So when people talk about Mujica, he's often, thought as like either poor or rich. But it's not only that. I think his life is about keep walking. And when I was making this documentary, my son was born, and so in my phone there's a photo of Mujica and a photo of my son. So when I thought about his name, I wanted to make a name means kind of continue walking. And there's a name called Ayumu in Japanese names. But you can put Jose into the Chinese characters, meaning walking in the world. So I thought this could work as my son's name. There's like a term saying the travelers don't have road. Travelers will create road by walking. So exactly. Yeah. Right. Okay, thank you so much. And we are talking about the film Jose Mujica, Just Keep Walking, and the director is Kashuma Tabei. We really invite you to go to the Toronto Japanese Film Festival that is running now, those days, until June 27, and enjoyed all the films, but especially this film, Jose Mujica, Just Keep Walking. So thank you so much, Kazuma Tabei, for your time and for your dedication to talk about the story of one really important person from Latin America. Thank you so much. ありがとうございます。Would you like to translate something, Aki? はい。片桐監督、取材ありがとうございました。で、この映画は今、トロント日本映画祭というものが6月5日から27日まで開催しているんですけれども、この映画祭でカナダで見ることができます。特にこの映画がおすすめなので、ぜひ見てください。旅監督ありがとうございましたというわあ、こちらこそ嬉しいです。ありがとうございます。カナダの皆さんよろしくお願いします。本当ありがとうございます。He said, I'm very happy and I hope Canadian people can enjoy this movie. Okay, for sure. Thank you so much. Thank you so much, Kashuma and Aki, for this participation in Correo TV. Thank you so much.